Baka ke pagi tu kitai deka meda bingkil nyaut berita dalam gerungan PT 3 dalam jaku Iban. Okey sebedau tu pengajar udah kala ngasuh kita nyalin nota tu dalam bup karang. Jadi ke sehari tu pengajar deka ngulang baru senentang chara tauka bagi karang bansa karang dalam peresa dalam kertas peresa dalam kertas peresa karang ditulis ba bagi E ba bagi E ba kertas peresa. Okey bagi E dalam kertas peresa bisi 30 mark 40 minit lalu timpuh jam nya tadi timpuh jam nyaut peresa karang. Nyadi dalam karang dalam siti-siti karang bisi uhh pemanjai karang. Nyadi kita meda uhh ba chunto tauka ba bengkel peresa ke satu tu kita meda tulis karang pasal siti ari pekara di baruh tu. Pemanjai karang nya enda kurang ari 150 leka jaku. Nyadi mesti ditulis lebih ari 150 leka jaku. Ha, nyadi nya tadi senentang pemanjai karang. Okey, nyadi kita meda beberapa iti topik ke digaga dalam karang ba slide 3 tu tadi. Okey, milih karang ke satu. Enti nuan milih karang ti bisi isi karang, nuan mesti ngaga langkar karang. Dua, enti nuan milih karang cherita, nuan mesti ngaga nitihka format karang cherita. Tiga, enti nuan milih karang bisi format, nuan patut ngaga list format karang. Okey, kita meda slide empat. Karang bisi isi. Bansa karang satu, penemu rama, sara penemu tauka pendapat tauka perbincangan dalam jaku Melayu. Udah nya kita meda dua, karang licha. Okey, karang licha dalam bahasa Melayu ceramah tauka syarahan. Udah nya tiga, karang artikel, rencana tauka dalam jaku Melayu. Nyadi nya tadi tiga bansa karang ke bisi isi. Nyadi format iya sama enggau bahasa Melayu mina jaku iya mesti ditulis dalam jaku Iban. Udah nya chara nyikap diri sebedau napi peresa. Kesatu, ngaga taga jam kena nandu semua utai ti udah dipelajar nyenggaika mark tetiap mata pelajar kitai enda bela pemanah. Dua, ngaga nota mit ti ulih dibai kin kia lalu ulih mega dibacha ngena chara ngelansa sebedau peresa. Tiga, belajar ngena chara beraban awakka raban kaban kitai ti landik agi dalam siti-siti mata madahka kitai enggau silik agi pasal pekara nya. Empat, ngaga. Nyaga pengerai baka chukup tinduk sebedau nurun peresa. Udah nya, slide ke enam, chara mutarka penanggul rumah angus. Okey, satu. Tu karang bisi isi eh. Apai indai patut ngelalau anak sida iya pasal api ti tau nganu enda. Enti enda likun lebuh ngena. Dua, ba sekula nembiak patut diajar pasal kebuah rumah angus ketegal elektrik lalu madahka chara ti likun lebuh bekenaka elektrik. Tiga, perintah tau ngatur kimpin baka meri jaku lalau ba media massa enggau mega ngasuh raban pengerara api enggau penyah penusah ngenyit ngatur program ke sekula enggau. Ke bukai. Empat, tuai rumah patut ngelalau nembiak redak pasal chara nyaga pengelikun rumah panjai ari api sereta meri ukum ngagai orang ti bunya buya nganguska rumah. Nya tadi senentang penanggul rumah angus. Udah nya kita meda slide tujuh, chara nyaga pengerai. Satu. Makai pemakai ti setimbang baka ke dipadah dalam piramid pemakai. Dua, nyaga pemeresi tubuh enggau kandang diri ngiga pengawa mansutka peluh sereta patut seruran beratika diri BMI diri empu. Empat, chukup tinduk. Lima, meresi tubuh diri dua kali setaun tauka setaun sekali. Meresa tubuh diri. Chunto tadi baka kita makai ubat lundung, kita mesti makai dua kali setaun, enam bulan sekali makai untuk ubat lundung tauka ubat cacing. Nya nyaga pengerai tubuh diri lah. Udah nya karang cherita Mesti nombor satu mesti bisi pun cherita, dua kerembai cherita, tiga penanggul tauka konflik, empat tuchung cherita tauka klimaks, nombor lima ujung cherita peleraian, enam gentaran ujung patut bisi aja manah. Chunto tanya, satu. Tulis siti cherita ti belalauka sempama bekikis bulu betis bebuai bulu gundai. Dua, tulis siti karang ti bepengujungka genteran ayat baka di baruh tu. Berengkah hari sehari nya aku ngasika jaku apai indai. Udah nya slide ke semilan, karang artikel chara pengerai, chara nyaga pengerai artikel tauka rencana dalam bahasa Melayu. Uhh nya bisi nama dia Evelyn Anak Jali. Nyadi topik nama orang ti nulis mesti tulis ba tengah-tengah lalu garis. Nambahka nya, tetiap leka jaku mesti urup besai pun iya enti ukai leka jaku penyambung. Chunto ditu, gayu guru gerai nyamai chela lindap ko munyi kitai Iban bebiau minta pengerai ngagai Petara. Nya tadi rencana. Udah nya kitai meda karang ditulis baka ngaga karang sara penemu. Nombor satu, enam iti genteran. Nombor dua, tetiap genteran isi mesti lebih kurang penyampau leka jaku. Tiga, mesti bisi sempama manah enti bisi tiga iti. Udah nya karang licha mesti bisi jaku pengelalu. Jaku pengelalu. Ditu chunto jaku pengelalu. Gaga jaku pengelalu udah nya tulis baka karang selama. Chunto ba ditu. Okey, selamat pagi ngagai kepala pengajar, bala pengajar enggau bala nembiak ti sama bela bisi Begempuru ditu. Gaga ati aku sehari tu laban ulih bekunsi sekeda anak penemu aku pasal chara mutarka penusah rumah angus ti majak ngerekai ba menua kitai. Aaa nya mesti bisi ditu mesti bisi jaku pengelalu ba ditu. Tu pen jaku pengelalu entara ayat bala mayuh. Karam di darat, chunto ditu. Udah nya pengujung karang, ba pengujung karang kitai mesti bala mayuh di ti dipebasaka mesti tulis beketu. Udah nya lalu tulis ayat ke pengujung. Aku arap ke pekara ti dikunsi aku enggau kita sehari tu ulih dikunsi kita enggau bala kita awakka kitai sama bela nyeliahka diri ari kena tinggang penusah tu. Nyadi aaa sambung tadi nya ngaga titik-titik tadi nya aja terima kasih. Udah nya ba slide 11 karang report. Tauka laporan dalam bahasa Melayu, tulis topik mesti ditulis ba tengah-tengah lalu garis nambahka nya, nya tetiap leka jaku mesti urup besai pun iya enti ukai leka jaku penyambung. Aaa mesti leka jaku ditulis dalam urup besai. Aaa ditu tadi. Chunto tu tadi mesti ditulis dalam huruf besai. Tu tu chunto tulis dalam huruf mit tukar ngagai huruf besai. Nyadi format iya Kelab Jaku Iban SMK Kapit Nombor dua bisi ngatur program nemuai ngagai Rumah Janduh ba Ulu Yong kena dua Ogos. 2019. Ha, sambung nya tadi. Nyadi dalam karang ripot pekara ke patut bisi kitai mesti meda. Satu, sapa orang ngatur program. Dua, sapa orang ti ngulu. Tiga, endur tauka palan. Empat, hari bulan. Jam nombor lima. Enam, tusi aktiviti nitihka tusun program lalu tujuh empas manah ari program tu tauka pengasai ati. Nya tadi senentang format karang ripot sama enggau format laporan bahasa Melayu mina iya ditukar dalam jaku Iban aja. Udah nya ba karang ujung ripot mesti ditulis disediaka ulih. Mesti tulis baris tu tadi enggau tarikh 6 Ogos. Di baruh sedia disediaka ulih mesti tulis nama sekretari Kelab Jaku Iban lalu nama sekula. Lalu baruh tarikh nya tadi ba nama tadi mesti huruf besai. Tarikh tu tadi pun mesti huruf besai. Nama tu mesti huruf besai. Udah nya kitai meda. Pangku pengawa iya tadi. Tu pangku pengawa. Ba pangku pengawa tu tadi. Tu kumbai orang pangku pengawa sekretari Kelab Jaku Iban Sekolah Menengah Kebangsaan Kapit Nombor 2 tu nama sekula. Nya tadi senentang uhh. Bengkel nyaut peresa lebuh maya peresa dalam jaku Iban ba bagi E. Udah nya kitai meda chunto karang peresa ke salin tu. Chunto karang peresa salin dalam bup karang. Aa ditu iya dalam soalan tu nanya penyakit berampit covid 19 majak ngerekai ba selumpa dunya. Nama ti nyadi nuan ti nyadi uchu tuai rumah dipinta aki nuan nulis ke iya teks licha dikena Iya madahka kita serumah chara mentin penyakit tu ari majak ngerekai. Pemanjai teks licha nuan enda kurang ari 180 leka jaku. Ha, ditu mesti ha, 180 leka jaku. Kitai sama-sama macha legi nuan nyalin dalam bup karang. Okey, selamat lemai sereta terima kasih ngagai semua kitai serumah ti ulih datai ngulu pengawa tu. Nyadi tuju kitai begempuru lemai tu baka ke dipadah aku ba raban whatsapp rumah panjai kitai, iya nya aku deka meri penerang ngagai kitai serumah senentang chara dikena mentin penyakit covid 19 tu. Taja pan sida ke. Biak nemu chara mentin penyakit tu laban bisi ditangkan perintah nengah media rama tang mayuh sida ke tuai agi enda nemu enggau lenak baka ni penyakit tu ngerekai sereta empah penyakit tu enti iya enda dipentin. Pekara tu ngujungka sida bala ibu. Bepasukka keresa penganta laban ngumbai mas ke disebut dalam jaku ribai nya. Nya. Okey, nya kita meda jaku basa ba tiap ayat tu tadi, jaku basa ba tiap ayat tu tadi. Aaa bala mayuh ti dipebasaka. Okey, bala mayuh ti dipebasaka. Ha, nya jaku basa. Covid 19 iya nya penyakit berampit baru ti ngerekai enggau jampat di selumpa dunya lalu ngujungka mensia mayuh ti bisi penyakit raya baka tinggi darah, kemik manis, ampus enggau riman tauka sida ke tuai ti udah kurang pengetan tubuh ngelaban penyakit lesi bebadi. Baka ti dipadahka ba media rama, Penyakit tu nadai sakang dikena nipang iya lalu ubat perintah semina ulih nyumanka sida ti kering pengetan tubuh ngelaban penyakit. Amba penyakit tu berampit ari ari ai tubuh baka ai riul laban orang ti udah kena rampit penyakit tu bisi batuk enggau renga lebuh orang ti bisi penyakit tu. ti batuk enggau tauka engkasi. Amba penyakit tu ulih ngerampit orang ti bediri semak enggau sida iya tauka kurang ari semeter enti enda enda bekenaka pemampul mulut. Udah nya kita meda. Ba pegrap paragraf seterusnya, beduduk ari pekara tu, siti ari chara dikena mentin penyakit tu iya nya perintah nyekat pejalai mensia mayuh awakka enda besekut tauka ulih nakahka diri empu ari orang bukai ti endur sekut baka ba makit tauka pasar. Aku arapka kitai serumah bela nitihka atur perintah tu laban kitai Iban ti diau rumah panjai ti udah teleba begelumu enggau pangan diri senang amat kena rampit penyakit tu. Reti iya, enti siku ari kitai serumah kena sigi sekayu rum kena, kitai serumah kena kena sigi sekayu rumah panjai tu pen kena. Nambah ke nya, mayuh kitai serumah nadai penatai pemisi laban putus pengawa dalam kandang kitai ti disekat pejalai tu. Nya kebuah enti kitai kena ukum laban enda nitihka atur perintah baka ibu RM 1500 ba Sibu Jaya ti tau disemaka baka udah aruk dipaku dipukung alung, udah labuh ditinggal lesung. Iya ti ngelaban polis keran deka bedaja sayur laban takut enda chukup belanja ukai semina enda ulih bedaja tang mega kena tinggang ukum 1500 sereta tama rumah pasung. Nya tadi. Aa sambung iya tu tadi. Udah nya kita meda bala anak aya enggau ibu di ti bisi ditu. Kelimpah ari nitihka atur perintah, kitai mega patut nitihka lalau ti dipadahka perintah ba media rama dikena mentin penyakit tu ari majak ngerekai. Ambika chunto, anang duduk semak enggau pangan diri tauka mesti bisi takah semeter baka kitai Sebuat lemai tu. Besenutuk enggau pekara nya, kitai mega mesti bisi ngena pemampung mulut ngagai endur ti mayuh mensia sereta seruran betuchika jari ngena ai munuh ama jari enti pansut ari kedai laban ngadang diri engka bisi tepegaika barang ti udah dipegai orang ti udah kena penyakit covid 19 tu. Nambahka nya, aku mega deka ngelalau kitai serumah ke bisi penyakit raya ngasuh bala anak kita ke ulih dikandarka bebelika barang dapur tauka pemakai laban enti kitai tu ti bisi penyakit raya kena rampit penyakit tu sigi terengkah ba batang mandai. Munyi ko sempama, ukai ngasuh rangkang ngachuk mata. Tang nya meh utai ti amat nyadi diatu enti sida ke penyakit bisi penyakit raya kena penyakit covid 19 tu. Nangkan ke nya, perintah mega bisi ngatur kimpin angkunka chara idup baru ti kena mentin penyakit tu ari majak ngerekai. Ambi ke chunto, bebeli tauka bejualka barang ngena chara online. Chara tu ulih nagang mensia mayuh ke pasar tauka besekut ba sebelah kedai. Kebuah pia, enti orang ti bisi penyakit covid 19 tu enda ngena pemampu mulut lalu ulih mampu mulut iya ngena jari lebuh maya batuk ama ti lekat ba jari iya lekat ba barang ti dipegai iya ba sebelah kedai lalu ngerampit orang bukai ti megai barang ti dipegai iya nya tadi. Nya kebuah enti dagang ngena chara online nyadi gaya idup kitai sidi sida ti ngasaika bisi batuk tauka renga enda ibuh ke pasar bebelika ubat tang meli ngena chara online lalu ubat dianjung orang datai ba mua pintu. Nambahka nya. Kitai mega patut seruran ninga informasyen ti dipadahka perintah pasal penyakit covid 19 tu ba media rama. Kebuah pia, kitai ulih nemu ba kandang menua ni penyakit tu bisi ngerekai lalu nyeliahka kitai bejalai tauka pulai ngagai menua nya enti menua nya menua asal kitai. Ok, bala mayuh ti dipebasaka. Sebedau aku ngujungka licha aku. Lemai tu, sekali aku deka ngelalau kitai semua nyaga pengerai diri lalu nyeliahka pengawa ti ulih. Ngerekaika penyakit tu awak penyakit tu ulih dipunaska. Aku mega minta ampun enti bisi salah jaku tang semua utai ti padah aku baka ke lemai tu kena nyaga kitai serumah enggaika ditinggang penanggul ti bisi penyakit covid 19 tu. Nya aja terima kasih. Nyadi nya tadi senentang uhh teks licha. Udah nya kitai meda latih li uhh taga tikas pemanah karang. Uhh salin tu dalam bup latih taga tikas pemanah karang. Uhh lebuh maya pengajar meri markah meri mark tauka markah ba karang uhh pekara ke patut kami peratika iya nya. Enti kitai enti kami meri A tauka lati markah mesti dalam 25 ngagai 30 markah. Nyadi kriteria iya tadi uhh saut endang nitihka tanya engkeman sereta nemban isi chukup kreatif, relevan sereta dikerembaika bisi chunto engkeman da nya enti jalai jaku iya ditulis dalam karang mesti gramatis mayuh leman ayat sepil enggau tanda bacha nadai salah da nya lebas jaku. Lebas jaku mesti engkeman sereta nemban lembat ngena mayuh leman jaku da nya gaya nulis karang ngerinduka ati. Engkeman nitihka format, bisi paragraf, pemuka isi enggau penutup. Lalu jaku selit, ha jaku selit karang ti enda nitihka topik tauka pandak kurang ari 120 leka jaku masuk ba tikas C. Ha masuk ba tikas C, tikas jelan. Tang mark maksimum iya nya 18. Peresa ari sukut jalai jaku gaya aja ba karang ti enda ditulis nitihka topik. Ha, nyadi enti enda nitihka pekara ba A tu tadi, ba A tu tadi da nya kurang leka jaku ari 120 kami deka engkah karang nya ba C. Nyadi pekara C. Ha, ditu kita meda tu lagi. Okey. Udah nya kita meda B. Pemanah karang ti kami meri B. Markah iya mesti 19 ngagai 24 markah. Ha, nyadi pekara ke patut diperatika, saut agi nitihka tanya, isi Bisi tang enda tentu dikerembaika, bisi chunto tauka engkeman, jalai jaku agi gramatis, sepil tanda bacha bisi salah mimit, lebah jaku agi engkeman, agi mayuh leman jaku, lalu gaya nulis ba karang agi menyana bisi salah format mimit. Nya tadi ba tikas markah B. Udah nya ba C. Enti kitai meda ba si, mark markah ke beri diberi kami 13 ngagai 18. Nyadi isi bisi enda tentu dikerembaika enggau manah, isi kurang dikerembaika enggau manah, jalai jaku agi gramatis, sepil tauka tanda bacha mayuh salah, lebah jaku kurang ke man enda tentu mayuh leman jaku, lalu gaya nulis karang agi menyana tang bisi salah. Format mimit enda tentu ngerinduka ati. Ok, enti ba D, enti kami meri markah tikas D beseling, markah iya dalam tujuh ngagai 12 markah. Ok, kriteria ke di patut dipeda, saut enda tentu nitihka tanya, isi mimit enda tentu relevan sereta enda dikerembaika, jalai jaku mayuh amat salah. Sepil tanda bacha mayuh amat salah, lebah jaku enda engkeman nadai mayuh jaku leman, gaya nulis karang enda tentu terang, genteran karang enda setimbang, format bisi salah enda ngerinduka ati. Nya tadi besenentang uhh tikas D. Udah nya kitai meda ba tikas E baruh paling baruh, merakah ke selalu diberi kami enti ba. Tikas E, satu ngagai enam. Saut enda nitihka tanya, isi kurang tauka nadai. Udah nya bebalut entara isi ti betul enggau ke salah. Jalai jaku sepil tanda bacha kelalu mayuh salah. Lebas jaku enda engkeman jalai jaku ti dikena betikas selama baruh gaya nulis karang ngayanka nembiak nya enda tentu nemu nulis jaku ngena jaku Iban nadai pengelandik nulis karang tauka format salah. Nya tadi taga tikas pemanah karang. Aa. Lebuh kami meri markah. Aa ulih salin dalam bup karang. Okey, sehari tu pengajar deka ngasuh kita ngisi ngaga dua iti karang latih satu. Latih karang gaga siti cherita ngena jaku sempama baka nyiuh ke ai ba daun keladi. Udah nya kedua. Latih karang, gaga siti surat pekirum belalauka pekara nuan enda ulih datai ke sekula ketegal jalai nuju rumah panjai nuan ampuh beh. Nyadi nya tadi karang ke digaga kitai baka ke sehari tu. Nyadi naka tu aja pengajar ngajar kita ba kelas PDPR online nyadi. Datai anang enda ingat ngaga latih karang dua iti tu tadi lalu salin uhh salin uhh bingki nyaut peresa enggau chunto uhh karang bahasa Iban lalu saut mega karang uhh salin taga tikas pemanah karang tu udah nya gaga latih. Karang satu enggau dua tu tadi. Aaa datai ke betemu baru ba minggu ke bukai aa terima kasih enggau bala kita anang enda ingat ngaga latih kitai baka ke sehari tu. Terima kasih.